Hi guys. All right, La Mesa ride. Araw. Bro, you know. Si Sando nag-jump. Rest station. You know. Ano nga eh. Lalaki ng bato. Go ahead then. Hi bro. Hi bro. Hi Maps. Hi. Hi Kuya Baldo. Kaya mo yan. Kasi 3 kilometers, so bahala ko na nga maglakad. Congratulations. High five. Naniwala ka naman. High five. Niniwala talaga ako. High five ay halaman.